Neng, bener nggak ini rumahnya? Bener, Bang, rumahnya ini deh, Bang. Yang bener, salah nggak? Enggak salah. Enggak. Takutnya salah doang. Yang Enggak, bener. enggak. Ayah kagak lupa deh, Bang. Dikit lagi deh, Bang. Yang mana sih, Neng? Nih, Bang, nih, bener nih, Bang. Ini Nih. rumahnya bener Iya, nggak? Bener tuh, Bang, tuh. Warung bakso Betawi, bener, Bang, ini, Bang. Kenapa? Iya, Bang, ini. Assalamualaikum. Ini bener nih ini rumahnya ya? Bener. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, Mama Riri. Iya, Gimana kabar? Alhamdulillah. Muah, muah. Alhamdulillah. Ini ada neng yang cakep banget ya. Iya, ini anak ayah nih atuh-atuhnya. Oh, ayo masuk, ayo masuk. Iya, makasih. Iya, yuk. Nih, ada ginian dikit nih. Apaan sih? Ya, oleh-oleh sedikit. Ngerepotin banget. Enggak, ngerepotin. Iya, dan makasih ya. Iya. Sini agak adem. Iya, Kalau iya. di dalam agak panasan dikit. Iya, makasih, makasih. Sini, duduk aja. Ayo, Neng, sini, Neng, duduk, Neng, deketnya, Neng. Mama Riri. Oh, repot-repot aja. Seadanya repot amat sih. Ayo dah nih Mama Riri. Seadanya makasih. Oh, ini udah banyak banget makanan. Oh, tadi habis main dari mana sih? Itu tadi habis balik jalan-jalan. Sini ya, Pak. Oh iya. Ada tamu ini. Bang. Iya. Bang. Nah, Nah, ini siapa ini, Bong? Ya, abang saya. Oh, abang. Oh, Itu Mantu iya, juga abang tuh saya. cewek. Belum laku-laku itu. Kenapa? Kan ganteng juga. Ya udah lo kok itu makanin. Iya, ntar saya Ya, tenang, makanin. kita ke sana. Kenal lu? Hah? Bener nih. Iya, laku kalau pilih lo tak kono dapat. Eh, Meru mau kemana ya, Bang? Dia tuh dipanggil sama Puput sama abang saya. Manggil kali ya. Kayaknya Ada perlu kali kayaknya ya. sih mau kenalan tuh sama anaknya Mama Riri. Hah? Ayo tuh minumnya. Iya, Minumin kok. Iya, ntar ya, minumin tadi. Gitu. Ngapain kok dulu? Anak itu, Bang. Iya, anak ayah tuh yang atuh-atuhnya. Mantu juga, Bang. Apa? Iya. Boleh Bang jodohin sama saya, Bang? Ya, ayah sih mau aja bagi orang tua mah. Gitu. Iya, emang udah kerja? Kerja sih udah, Bang. Cuman ya gitu udah serabutan. Nah, nggak apa-apa serabutan juga kerja. Yang penting kan halal gitu mah. Iya. Ya udah dah, Put. Hah? Kalau lu mau kenalan ya kenalan dah. Iya. Aku ada tuh yang cantik jelita. Ya udah ayo, Po, kita kenalan dulu. Iya, kita kenalan dulu. Kita yang ngobrol dulu Nggak kerja berdua. dulu kali. Berdua. Iya. Ntar malu lagi. Malu Malu sama. Eh. Banget sih. Kenalan dong. Kok tahu begini, aduh, hati gue berdebar-debar rasanya. Lah, mesem aja. Aduh, bisa deh. Buka pakai tusuk. Neng, biasain aja, Neng. Enggak ngegigit, abang udah jinak. Ngomong apa, Neng? Kamu nakal banget. Namanya siapa sih? Dari tadi abang nanya, nggak jawab-jawab. Aduh, gua kalau begini, aduh, makin penasaran aja rasanya. Neng, jawab apa? Diem aja. Nama ayah Amel, Bang. Aduh, buset. Rokok.